nziouv ga'naaiv mi'aqv. Yie mbuo suiv dorngx aqv, naaiv mv nyanc. Dong yietc dauh, maaih dongz nzunc baav nor orn deix hnyouv, yaac mv dongz yietc dauh liuz nor, njang gaax ndongc naaiv hlo ndongc naaiv jangv. Mbiauz yaac maaih hlo gorx, mv baac mv daaih nyanc, mbiauz dorn yaac mv daaih nyanc. Yie mbuo suiv njiec ndiev jiu ndiev mangc gaax hnangv nor. Naaiv laengz zingh oc, gan jienv mingh mangc gaax oc. Yangh jiex jauv mi'aqv loh. Gan jienv naaiv yangh jiex jauv mingh mangc gaax. Go, go. Zingh yaac mv njang. Yangh jauv ba'nyanc ba'nyanc nyei mingh oc. Dongz jienv mingh. Deix maaih norm ndongh naaiv nongc nzaaux jienv mingh. Yie naaiv faaux ndau jienv maengx. Faaux diqv dien faaux ndau jienv maengx. Faaux diqv nyei lorqc. Jaax nyei ndau ni, norm guanh jaax nyei ndau ni. Hmuangv horngc daaih loh, janx nyei ndau mbatc jienv, janx ndau heuc jienv. Yietc kuonv diuh hlang guangc jienv ndau naaiv. Jauv-lui, mienh yangh nyei jauv, mienh daaih mbatc mbiauz nyei jauv, yangh gau mbopv nzengc. Yie mbuo ndiev ndiev mbong-juov, norm mbong-juov ndiev faaux tanx jiex ndaamv daaih mv nzunc. Daaih gauh kuonx nzengc, tanx jiex ndaamv aqv. Zuqc souv dangh, hitv dangh kuonx gaax. Naaiv deix maaih i guanh buo guanh yiem ndau, mangc mangc mv duqv lorqc mbuo. Baac maiv haih mingh haaix nor, daaih yiem dingc la'hingh nyei. Yie naaiv njiec ndiev nyei ciuv daaih hlo naaiv, nzengc yie jauv mingh zorqv. Njiec ndiev go doic oc. Mangc gaax, yie ciev ndiev, buatc diqv dien hnangv ndiev. Go doic ndiev. Ndiev, ndiev go doic naaiv. Njang hnangv, hopv jiex mbong, jiex huaav naaic maaih njaih maaih hieh dungz, maaih ziangh hoc buangh hieh dungz hlo dingc loh. Yie maaih hlo ga'naaiv, mv baac taux ziangh hoc koi naaiv, koi bun buonv hieh dungz naaiv, koi bun yietc liuz aqv. Daaih maiv hnoi guon daaih, ninh mbuo yaac zuqc maaiz paeqv fih hnangv nyei maaiz daaih, daaih buonv. Zinh ndaangc yie mbuo kov taux naaiv wuov biaa ndorn nyaanh duqv siec norm taeqv siec dauh hieh dungz. Za'gau ih zanc naaiv yietc dauh 25 ndorn, yietc kuaaiv taeqv naaic 25 ndorn aqv. Zong hec loh. Zanc naaiv ga'sie haaix nyungc yaac jaaix faaux nzengc, maiv haaix nyungc zanc njiec loh, haaix nyungc yaac jaaix nzengc mi'aqv loh. Taux cie loh, kov dingc loh. Mangc gaax yie mbuo aengx taux naaiv jiu ndiev aqv. Wuom hlapv njiec gox gau jiex wuom faaux. Naaiv hlapv njiec, bungx jienv diuh lorqc, bungx ziangx diuh daaih. Gaengh buatc dongz kov bungx ziangx daaih, kov bungx baac diuh. Zuov deix dangh mangc gaax hnangv nor. Nor laengz zingh oc. Laengz zingh caux jienv mangc. Tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mangc nyei mienh oc. Laengz zingh. Kuv ih zanc mbui, ih zanc mbui nzunc meih loh, ga'likv daaih dangh ziex fengx njiec, ziex hnaqv njiec hnangv. Mangc jienv dangh mangc gaax nor. Mienh loh, nzuonx loh. Hmuangx aqv. Naaiv yaac zuov jienv mingh nor, nziex haih nyanc yaac mv bei lorz mv hiuv aqv. Baac haiz zuov mv duqv kouv haic. Nzuonx aqv. Ziangh hnoi nyei yiem gau kouv haic. Zuqc nzuonx aqv. Laengz zingh lorqc, laengz zingh camv. Nzuonx loh. Ndaam jienv biaav, jienv njang-hlen mi'aqv. Janx guangc la'fapv lorz haaix guaix guangc ndau, ndau guaix guangc. horpc zuqc buangh la'fapv. La'fapv naaiv, daaih ndau longc zuqc nziaaux zuqc siou siou nzengc. Janx nor, maiv siou daaih, guangc tin guangc deic nyei guangc. Ziex haaix lauh saeng daaih loh. Haaix lauh saeng daaih nzengc. Janx fu'jueiv yiem jienv maengx. Joih nyei, maiv mingh njiec nor, mangc gaax ngaanc haaix ndau yaac maaih cie buangv nzengc. Domh jauv jiex naaiv. Taux cie daaih loh. Laengz loh, taux domh jauv daaih loh. Gaengh duqv bieqc hnangv. Cie camv gorx, maiv haih bieqc loh. Jiex duqv nyei naaiv. Naaiv jiex duqv nyei, meih heuc zuov ziouc nyei. Naaic jiex nzunc naaiv, nzunc nor siepv gau daaih mv hingh, nzunc mv deix jiex liuz gengh. Camv daic nzunc. Jiex loh, nzuonx bieqc domh jauv daaih loh. Bieqc domh jauv daaih nzuonx jienv. Nzuonx taux mv maaih norm laangz daaih, yiem maaih daaih naaiv 15 leiz jauv mv bei, 15 norm dongc mv bei. Yiem naaiv miuc-huaav biauv nor daaih ประมาณ 51, 52 norm dongc mv bei, se daaih taux biauv. Laengz zingh gan jienv daaih mangc oc, laengz zingh. Jauv loh. Jauv aqv. Ndiangx yaac cuotv biangh jiex cuotv camv deix. Taux naaiv daaih maaih 23 norm dongc se daaih taux biauv. Tov yietc buonc jiex dien lorqc. Hnangv miev maeng gau, jauv-hlen miev maeng gau, nzueic gau mangc gaax. O, dangh aqv, miev maeng jienv faaux loh, cuotv jienv faaux loh. Lungh ndongh zorqv jienv mingh. Ui, kuonx nzengc loh, kouv nzengc loh. Daaih kouv nzengc. Haaix zanc qiex maaih hlang doz, ziouc faanh ndau juix go, ndiev jauv miev go go, zuqc yangh ndau faaux qiex maengx, qiex maengx mbong. Faaux juix daaih, faaux juix beqv daaih. Mv baac ndau mbu'ziex zuqc faaux. Mv baac faaux dangh taux ndaamv-jiex daaih loh ninh gaax yiem huaav mbong-juov daaih taux naaiv aqv. Kuonx haic loh. Ninh zorqv cingx. Yie, kuonx daic.